Halo teman-teman, ayo kita buat slime silky white. Ini bahannya mudah kok, mudah didapat dan mudah dicari. Dan seperti ini contohnya, bagus kan? Jika kalian ingin membuatnya, silakan. Ayo kita buat cara. Aku akan kasih tahu cara membuatnya. Ayo kita buat. Pertama, alatnya adalah mangkuk, sendok. Nah, setelah itu mangkuk. Itu adalah alatnya. Sekarang bahan. Ada lem povinal, gom atau juga slime activator yang dicampur dari gom dengan air. Setelah itu Gatsby. Ya, ayo kita buat. Pertama, siapkan mangkuk dengan sendok. Setelah itu kita tuangkan lem. Kita aduk. Setelah itu kita akan kasih Gatsby. Kita ambil secukupnya. Habis itu taruh di lem dan aduk sampai rata. Setelah itu kita tuangin slime activator secukupnya. Setelah itu kita aduk deh. Aduk sampai menjadi slime. Aduk sampai rata. Dan sekarang teman-teman, jika sudah menjadi seperti ini, teman-teman bisa menambahkan pewarna yang disukai. Kita tes dulu ya. Wah, teman-teman sudah jadi. Dan like dan komen di video ini ya. Jika tidak suka video ini tidak apa-apa. Dan aku sekarang punya contohnya seperti ini. Dadah. Sampai bertemu lagi dengan aku.